Dee kɛ ruɔ̱n 14 i̱ juc. Ruɔ̱n ëë lathä piny kɛ jɛ. Täämɛ, ɛn i̱ dee mɛ, ɛn puɔ̱nydä bä yɛ kulɛ la̱a̱t ɣöö ɛn ci ɛn cääk din. Ci ɛn cääk din mi di̱i̱t. Tëëkɛ cääk ti lany gäär tëë gaan Maria piny te ram, te ram ra̱a̱diɛn tëë ni diit ti 19. Ɛ ra̱a̱diɛn tëë ni diit ti kuɔ̱r bä. Kä ɛn ciën tëë nɔ ɛ dɔ̱ŋ te nɛn kɛ diit dhieec gɔ̱r. Duŋ ɣän ŋi̱i̱c mi tëëkɛ nɛy diɔ̱k te nhiam. Ɛ ɣän ŋuandiɛn. Mi tëëkɛ nɛy te ŋuɔ̱t wiakɛ ben. Mi tëëkɛ nɛy dhieec te nhiam. Ɛ ɣän bäkɛliɛn ciën dee wä lar ɛ ram mi nhiam. Kɛ ɣöö dee jɔɔc bä cië yäk ɛ liak. Ɛn jɛɛn ɛmɔ bi mal tekɛ yɛ. Bi mal tekɛ duel Kuɔth kɛɛliw, duel Kuɔth in ci ben. Amen. Tin ci ben gua̱thnikiɛn in cikɛ ben thi̱n denomination i̱ diaal. Ɛn jɛɛn ɛmɔ kä diit Kuɔth. Bäkɛ kɛ ti ci kɔn ŋa̱cni wen ti la liŋi rɛy Baibol. Mi thilɛ mi ci liŋ ci Yiëë Kuɔth i̱ dee moc. Tëëkɛ mi tëëkɛ ti ci understood. Bi dhil jɔɔc i̱ jääm kɛ. Ɛn tëëkɛ ti cä understood kä Baibol. Duundɛ ɣöö ciɛ liakdä ɛ duŋ Kuɔth. Amen. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.